Saya lupa tadi nge-record ternyata ya. Saya balikin dulu deh sebentar ya. Yang tadi ini ya. Saya jelasin lagi ya tadi di sini. Ya dari das Mädchen menjadi des ya. Dikarenakan dia Neutrum. Di sini menjadi der Frau. Di sini menjadi der. Itu menjadi des Nachbarn. Dikarenakan Nachbar termasuk kata kerja. Kata benda and Deklination ya. Lalu menjadi der Familie. Di sini di kindernya jamak menjadi der Kinder. Sportler menjadi des Sportlers. Di Touristin menjadi der Touristin. Der Profesor menjadi des Professors. Der Freund menjadi des Freundes, karena di situ Freund itu adalah satu suku kata ya, Freund gitu ya. Jadi bukan dua suku kata. Lalu di Schüler menjadi der Schüler, dikarenakan Schüler itu adalah bentuk dari kata benda jamak ya. Oke, nah sekarang kita masuk ke Huron ya, itu Verstehen von Gesprächen über Besitz, Verhältnisse ya. Kita akan memahami percakapan tentang kepemilikan. Dari sini yang pertama, die Möbel im Haus der Tante sind neu, der Esstisch ist alt, die Stühle wurden von einem Freund gebaut, das Wohnzimmer ist klein, es gibt Gemälde im Wohnzimmer. Ya. Nah, silakan di sini didengarkan audionya, kemudian nanti dijawab ya, langsung di kolom chat seperti biasa ya. Oke, silakan didengarkan untuk audio yang pertama ya. Nggak ada suaranya, Pak. Iya kah? Oh, oke, settingnya seperti ini. Bentar. Oh iya, maaf. Saya ulang ya. Audio 1. Die Möbel des Hauses meiner Tante sind alle antik. Der Esstisch ist sehr alt, und die Stühle wurden von meinem Großvater gebaut. Das Wohnzimmer ist groß und voller Gemälde meiner Cousine. Diulangi lagi, Pak. Oke, siap. Akan didengarkan kembali ya. Audio 1. Die Möbel des Hauses meiner Tante sind alle antik. Der Esstisch ist sehr alt, und die Stühle wurden von meinem Großvater gebaut. Das Wohnzimmer ist groß und voller Gemälde meiner Cousine. Oke, silakan. Boleh coba dijawab ya. Oke, good. Yang questionnya untuk jawabannya. Dia bilang tadi di Mobile des Hauses meine Tante sind alle antik ya, yaitu perabotan di rumah tante saya itu semuanya antik ya. Sedangkan nomor satu dia bilang perabotan di rumah tante saya itu baru, jelas salah nomor satu ya. Ya, es ist sehr alt, itu mejanya itu sangat tua. Tapi nomor dua itu benar ya, itu mejanya tua. Und die Stühle ya wurden von meinem Großvater gebaut. Dan kursi-kursinya itu dibuat oleh itu apa? Meinem Großvater. Itu kakek saya. Jadi bukan die Stühle wurden von einem Freund gebaut, bukan dibuat oleh temannya ya. Jadi nomor tiga dia bilang di situ kursi-kursi dibuat oleh teman ya. Itu jelas salah ya. Lalu das Wohnzimmer ist klein, sedangkan di audio bilang tadi das Wohnzimmer ist groß und voller Gemälde meine Cousine ya.
ya. Jadi ruang ini ya, ruang tamunya itu besar dan dipenuhi oleh apa? Yaitu lukisan dari sepupu saya. Tapi nomor 4 jawabannya di sini jelas salah ya. Itu Wohnzimmernya Klein dibilangnya padahal besar. Lalu es gibt Gemälde im Wohnzimmer. Ada lukisan di ruang tamu ini. Oke, kita cek jawabannya. Di sini adalah FR ya. Oke, Mbak Bila nomor 3 nih ya. Mas Farid nomor 3 dan nomor 5 nih salahnya nih ya. Iya, waduh. Oke, nggak apa-apa lah ya. Latihan terus yang penting ya. Wajib itu ya. Oke, kita coba sekali lagi ya. Untuk audio yang kedua. Nah, di sini yang kedua, di situ, wo steht der Computer? Apakah im Zimmer seines Bruders, im Wohnzimmer, ataupun in der Küche? Lalu, wie ist der Bildschirm? Ya. Bildschirm ini yang ada di gambar itu ya, yaitu monitornya ya. Bagaimana ya keadaannya. Lalu, wie ist das die Tastatur beschrieben? Ya, beschrieben itu artinya digambarkan ya. Tastatur itu berarti yang ada di bawah layar itu keyboard ya. Nah, lalu wann hat das Gerät gekauft ya? Gerät itu berarti perangkatnya. Jadi kapan dia membelinya? Lalu wofür benutzt den Computer hauptsächlich? Yaitu untuk apa dia menggunakan komputer tersebut biasanya ya. Ya, oke. Ada pertanyaan dulu mungkin untuk soal-soalnya. Coba langsung, Pak. Oke, siap. Kita langsung coba ya. Silakan didengarkan untuk audio yang kedua ya. Audio 2. Der Computer meines Bruders steht in seinem Zimmer. Der Bildschirm ist groß und die Tastatur ist sehr modern. Er hat das Gerät vor einem Jahr gekauft und benutzt es hauptsächlich für die Arbeit. Ulangin lagi, Pak. Siap. Silakan didengarkan kembali ya. Audio 2. Der Computer meines Bruders steht in seinem Zimmer. Der Bildschirm ist groß und die Tastatur ist sehr modern. Er hat das Gerät vor einem Jahr gekauft und benutzt es hauptsächlich für die Arbeit. Oke, silakan. Oke. Oke, good. Dan question ya. Kita cek sekarang ya. Di sini dia bilang, dia Computer meines Bruders steht in seinem Zimmer. Komputer saudara laki-laki saya itu terletak di kamarnya. Berarti nomor 1 A ya. Lalu dia Bildschirm ist groß. Itu layarnya itu besar. Nomor 2 berarti B. Und die Tastatur ist sehr modern. Dan apa? Dan keyboardnya itu sangat modern ya. Lalu er hat das Gerät vor einem Jahr gekauft. Ya, dia telah membeli perangkat tersebut selama 1 tahun ya. Berarti nomor 4 jawabannya A. Lalu und benutzt er hauptsächlich für die Arbeit ya. Dan biasanya memakainya untuk pekerjaannya. Berarti nomor 5 itu B ya. Jawabannya sini A, B, C, A, B ya. Nah, nomor 1 nih Mas Farid nih.
Iya. Udah pede malah. Oke. Duh. Kalau kena nomor satunya, nah Pak Bila benar semua ya. Oke, good. Dan questionnya semuanya. Sampai di sini ada pertanyaan dulu mungkin, silahkan sebelum kita lanjut ke sprechen kita. Belum. Belum. Belum ada ya? Oke, siap. Sekarang kita lanjut ke sprechen biasa, yaitu über Basis und Eigentum sprechen. Ya. Oke, di sini langsung ya. Di sini saya minta berarti Mbak Bila menjadi Ana dan Mas Farid menjadi Paul ya. Oke, boleh dicoba langsung. Hast du das Auto deines Vaters gesehen? Ja, es ist neu. Hat es letzte Woche gekauft. Es seid sehr modern. Es sieht, jangan es seid ya. Kalau seid nanti jadinya beda ya. Es sieht sehr modern. Es sieht sehr modern aus. Ist es teuer? Ja, es war ziemlich teuer, aber er sagt, dass es sich lohnt. Wie oft benutzt er es? Er fährt meistens zur Arbeit am Wochenende. Hat er auch einen Parkplatz? Parkplatz? Oh, Ja. Platz. Okay. Ja, er hat einen in der Nähe unseres Hauses. Oke, ya, good ya. Nah, tapi belum sehr good nih ya. Nah, harus latihan lagi nih ya. Saya ulang ya di sini ya. Hast du das Auto deines Vaters gesehen? Nah, ini buat kalimatnya. Di sini kan kita kan berdialog ya. Jadi anggap aja seakan-akan sedang ngobrol gitu kan. Jadi santai, nggak perlu cepat-cepat ya. Jadi santai aja. Hast du das Auto deines Vaters gesehen? Ja, es ist neu. Er hat es letzte Woche gekauft. Es sieht sehr modern aus. Ist es teuer? Ja, es war ziemlich teuer. Aber er sagt, dass es sich lohnt. Wie oft benutzt er es? Er fährt meistens zur Arbeit. Und am Wochenende? Hat er auch einen Parkplatz? Ja, er hat einen in der Nähe unseres Hauses. Nah, gitu ya. Ya, kita coba sekali lagi yang kedua sekarang. Sini, silakan Mbak Bila menjadi Liza dan Mas Farid menjadi Tom ya. Oke. Wie gefällt dir das gimana Kak? Neue. Neue Sofa deiner Schwester. Es ist sehr bequem und passt gut ins Wohnzimmer. Hat sie die Möbel selbst ausgesucht? Okay. Ja, sie hat einen sehr guten Geschmack, finde ich. Wo hat sie es gekauft? Sie hat es in einem Möbelgeschäft in der Stadt gefunden. Ich mochte es mir mal ansehen. Oke, nah ini baru saya bilang sehr gut ya. Karena enak kan jadinya kan. Jadi lebih ngalir gitu kan. Jadi nggak usah cepet-cepet, santai aja tuh. Kalau nanti memang udah cepet nggak apa-apa kan. Ini kan masih awal, santai aja gitu kan. Jadi yang penting tadi A umlautnya hati-hati ya. Jadi jangan jadi alt ya, jadi gefalt ya, tapi gefällt. Lalu juga misalkan S bertemu dengan huruf vokal, ya saya jadikan Z ya, jadi ausgesucht ya. Nah, kalau mau cepat ya boleh aja. Wie gefällt dir das neue Sofa deiner Schwester? Es ist sehr bequem und passt gut ins Wohnzimmer. Hat sie die Möbel selbst ausgesucht? Ja, sie hat einen sehr guten Geschmack, finde ich. Wo hat sie es gekauft?
Sie hat es in einem Möbelgeschäft in der Stadt gefunden. Ich möchte es mir mal ansehen. Nah, gitu ya. Nah, tadi Mas Warid di sini mungkin ya, artinya kalau ada koma, nggak usah lama ya stopnya. Karena di sini kan dia lebih menyatakan kan, ya, sie hat einen sehr guten Geschmack, finde ich. Ya, ya dia Oh, memiliki selera yang bagus ya menurut saya. Gitu kan. Nah, kalau bahasa Indonesia kan gitu kan. oh, Gitu. Jadi finde ich di situ artinya menurut saya, bukan saya menemukan ya, yes. hati-hati ya. Nah, jadi finde ich di situ artinya menurut saya gitu ya. Gitu. Oke, gitu ya. Sampai di sini ada pertanyaan dulu teman-teman semuanya. Aman. Aman. Oke, kita lanjut lagi ya ke bagian lesson kita di sini ya. Unverstehen von Texten über Besitz und Familie. Kita mau baca teks tentang harta benda dan juga keluarga. Oke, di sini teks 1 itu das Haus meiner Großeltern ist sehr alt. Es wurde vor über 100 Jahren gebaut und gehört seitdem der Familie. Die Fenster des Hauses sind aus Holz und der Garten ist riesig. Oke, silakan boleh langsung dijawab ini ya untuk teks yang pertama ini. Ya, langsung dijawab di chat biasa ya. Untuk jawabannya, apakah richtig oder falsch? Untuk setiap soal yang ada di situ. Ja, das Haus ist neu, das Haus gehört der Familie seit über 100 Jahren, die Fenster sind aus Glas, der Garten ist klein, denn das Haus gehört den Nachbarn. Oke, maaf ya. Oke, nah, cek ya di sini ya. Nah, pertama tadi dia bilang itu das Haus meiner Großeltern ist sehr alt ya. Itu rumah dari kakek nenek saya itu sangat tua. Berarti nomor 1 itu jelas salah ya. Tidak baru ya, lebih tua ya. Es wurde vor über 100 Jahren gebaut ya. Itu dibangun sejak 100 tahun yang lalu und gehört seitdem der Familie dan dimiliki oleh keluarga saya ya. Berarti nomor 2 jawabannya benar di sini ya. Itu milik keluarganya dan dibangun sejak 100 tahun ya. Nah, lalu yang berikutnya, die Fenster des Hauses sind aus Holz ya, yaitu jendela dari rumah tersebut terbuat dari Holz ya, kayu ya. Dan nomor 3 jelas salah ya, bukan kaca ya. Und der Garten ist riesig dan tamannya itu luas ya.
risih itu luas. Jadi di Garten ist klein ini jelas salah. Lalu rumah tersebut milik tetangganya juga salah ya, tapi milik keluarga ya. Dan nomor jawabannya adalah F R F F F ya. Oke, good. Oke, sure ya, benar semua. Oke, sehr good. Lanjut, teks yang kedua sekarang ya. Der Hund des Nachbarn ist oft im Garten. Der spielt gerne mit den Kindern, aber manchmal bellt er laut. Die Kinder des Nachbarn kümmern sich sehr gut um ihn. Oke, silakan. Boleh kembali coba dijawab untuk soalnya. Di situ, wo ist der Hund des Nachbarn oft? Was macht der Hund gerne? Wie verhält sich der Hund manchmal? Und wer kümmert sich um den Hund? Und yang terakhir, wie kümmern sich die Kinder des Nachbarn um den Hund? Hah? Oke, good. Question ya. Cek ya, maaf ya. Yang pertama di situ, der Hund des Nachbarn ist oft im Garten. Ya, anjing dari tetangganya itu sering bermain di taman. Berarti nomor satu. Itu wo ist der Hund des Nachbarn oft? Yaitu im Garten, jelas ya. Er spielt gerne mit den Kindern. Dia suka bermain dengan anak-anak. Berarti nomor dua jawabannya A ya. Aber manchmal bellt er laut. Tetapi kadang-kadang dia suka menggonggong dengan kencang ya. Nomor tiga itu benar ya, B ya. Die Kinder des Nachbarn kümmern sich sehr gut um ihn ya. Itu anak-anak merawatnya dengan sangat baik ya. Itu siapa yang merawat anjing tersebut? Nomor tiga, yaitu jelas ya, die Kinder des Nachbarn. Lalu wie kümmern sich die Kinder des Nachbarn um den Hund? Ya, sehr gut. Ya, jadi bagaimana ditanya itu ya, bagaimana anak-anak merawat anjing tersebut ya. Jawabannya sini adalah B A B C B ya. Oke, good. Conditionnya benar semua ya. Oke, sekarang kita masuk bagian terakhir. Sini kita akan coba untuk sorry,
untuk membaca teks. Nah, nanti dicari kesalahan dari teks tersebut ya. Nah, kesalahan tersebut boleh diketik aja ya. Diketik aja untuk kesalahannya kira-kira di mana ya. Nah, sini das Auto meines Vater ist sehr modern. Es ist schwarz und hat große Reifen. Mein Vater hat es vor 2 Jahren gekauft und er fährt es jeden Tag zur Arbeit. Das Auto meiner Mutter ist kleiner, aber es ist sehr sparsam. Oke, silahkan. Saya coba dicari kesalahannya. Cari kesalahannya aja ya. Nanti baru saya beritahukan ataupun saya bantu untuk kalimat yang benar. Gitu. Silahkan. Jadi ketik kesalahannya aja. Di kata apa di situ yang salah. Ya, di situ ada 3 ya kesalahannya. Ada 1, 2, ya 3. Nah, ya. 1, oke. 2 lagi. Silakan. Ya, Vater ya. Jadi di situ kesalahan di Vater itu harusnya menjadi minus Vaters ya tadi kan. Ditambahkan S ya. Nggak tahu lagi, Pak. Nggak ada lagi. Oke, Mbak Bila gimana? Udah ketemu belum? Baru nemu yang Vater, Kak. Oke, ya kita coba telah ya. Nah, di sini das Auto minus Vater ya. Kesalahan yang pertama. Nah, yang kedua, di sini ada, lihat ya, ada kata zwei Jahr. Nah, ini kan 2. Jahr itu kan hanya untuk benda ataupun hanya untuk pernyataan yang satu ya. Jadi harusnya di situ kita gunakan kata zwei Jahren ya, karena bentuknya jamak kan 2. Oh, Baru yang ketiga di sini meine Mutter. Ingat tadi kan? Das Auto meine Mutter. Nah, bisa kan ditambahkan apa?